Olá, telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Edisaun ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai, destake semana ne'e nian. Refujiadu Rohingya ezije justisa relasiona ho konflitu iha estadu Rakhine. Uniaun Europeia hahú diskute relatóriu ONU kona-ba krime iha Myanmar. Joga iha Estadus Unidus, treinadór Real Madrid duvida ho planu La Liga. Ita ho primeira notísia. Refujiadu Rohingya iha Bangladesh selebra tinan ida sira refujia ba Bangladesh. Refujiadu hirak ne'e ezije justisa relasiona ho konflitu ne'ebé akontese iha estadu Rakhine. Iha inísiu semana ne'e, refujiadu Rohingya husi estadu Rakhine ne'ebé refujia ba nasaun viziña Bangladesh hala'o marsa iha fatin refujiadu hodi selebra tinan ida krize iha estadu Rakhine, oeste Myanmar. Refujiadu Rohingya haktuir katak konflitu ne'ebé akontese iha tinan kotuk afeta ba sira-nia atividade umana, tanba hetan torturasaun husi militár Myanmar. Ami halibur iha ne'e tanba governu Myanmar halo torturasaun mai ami. Sira oho ami-nia la'en no halo violasaun hasoru feto. Labarik la asesu ba edukasaun, ami-nia uma hetan sunu, ami hahú sai husi Myanmar iha loron 27 fulan Agostu. Ami halo protestu ida-ne'e hodi komemora tinan ida ami sai refujiadu iha ne'e no seidauk simu ajuda balun. Iha marsa hodi selebra tinan ida refujiadu Rohingya iha kampu refujiadu Bangladesh, refujiadu sira hakilar no tanis hodi husu justisa no direitu hanesan ho sidadaun Myanmar sira seluk. Ami hakarak justisa. Ami hakarak halo justisa ba sira ne'ebé halo asasinatu. Ami hakarak ami-nia naran Rohingya, ami hetan direitu hanesan ho sidadaun Myanmar sira seluk. Maski nune'e, governu Myanmar hateten prontu lori fila populasaun Rohingya ne'ebé refujia ba Bangladesh no harii ona sentru akollimentu hodi simu refujiadu ne'ebé fila, maibé seidauk iha kondisaun ne'ebé di'ak hodi rezolve krize ne'e. Konflitu ne'ebé akontese iha estadu Rakhine iha tinan kotuk rezulta populasaun Rohingya besik 700.000 refujia ba nasaun Bangladesh, tanba asaun brutál husi militár Myanmar. Maibé governu Myanmar hateten, militár lansa operasaun ne'e hodi hatán ba asaun violentu ne'ebé halo husi komunidade Rohingya balun ne'ebé asaltu postu seguransa. Akontese tiroteiu entre polísia Bolívia ho grupu armada relasiona ho operasaun kontra plantasaun kokaína ilegál. Tuir informasaun husi polísia katak tiroteiu entre polísia ho grupu armada ne'ebé maioria traballadór kokaína. Vídeo amateur ne'ebé publika husi polísia hatudu katak tiroteiu ne'e akontese iha ai-laran, hafoin polísia halo operasaun kontra plantasaun kokaína ilegál ne'ebé deskonfia kuda husi komunidade balun iha rejiaun Yungas, departamentu La Paz, Bolívia. Autoridade Bolívia informa katak sira sei halo investigasaun ba indivíduu ne'ebé fó treinamentu militár ba komunidade lokál hodi uza arma kontra forsa governu. Tenemos versiones, pero todavía estamos en el proceso investigativo. Ami iha versaun ida ne'ebé sei iha prosesu investigasaun. Versaun ne'ebé sidadaun Kolómbia fó treinamentu ba grupu ne'e hodi uza kilat, no fó treinu oinsá uza kilat bele tiru di'ak ho maneira seletiva. Loos investigasaun kontinua, no ami seidauk bele konfirma hipóteze ida-ne'e, maibé ami iha testemuña husi komunidade sira ba kazu ida-ne'e. Todavía no se ha podido plenamente confirmar esa hipótesis, sin embargo, tenemos varios testimonios de lugareños que afirman este hecho. Ministru ne'e akresenta katak traballadór kokaína iha área Yungas deskonfia hetan treinamentu husi sidadaun Kolómbia balun kona-ba maneira uza armas hodi inklina hanesan grupu armada ilegál. Tuir dadus estimativa husi Nasoins Unidas kona-ba droga no krime, katak dezde tinan 2017, plantasaun kokaína iha Bolívia atinje to'o ektare 24.500, no atualmente aumenta ona ba pursentu 6. Turkia hateten sansaun komersiál Estadus Unidus Amérika ba Ankara sei hamosu terrorizmu rejionál no krize refujiadu. Lia hirak ne'e hato'o husi Ministru Finansas Turkia, Berat Albayrak, bainhira hasoru malu ho nia omólogu Bruno Le Maire iha Paris. Albayrak kritika sansaun Estadus Unidus Amérika kontra Ankara, iha momentu ne'ebé Turkia tenta kria lasu amizade ne'ebé di'ak ho Europa. Siyasi motivasyonla atılan bu adımların sadece küresel finansal sistemi değil. Dira foti nu'udar motivasaun polítika ne'ebé sei fó impaktu sistema finanseiru globál, inklui komérsiu globál ba estabilidade rejionál. Ami hanoin ida-ne'e sei hamosu problema boot ne'ebé ita hotu la espera. Aprosimasaun ne'e la'ós de'it fó impaktu ba sistema finanseiru globál, maibé ba mós ekonomia nasaun dezenvolvidu no subdezenvolvidu ne'ebé estragu ba estabilidade rejionál. Infelizmente, sei kontribui instabilidade ne'ebé halo husi terrorizmu no krize refujiadu. Mülteci krizinin de beslendiği kaotik. Durante diskursu, Albayrak hateten, Turkia hakarak lori nia relasaun ne'ebé di'ak ho Uniaun Europeia, hodi hakat ba faze foun. Türkiye açısından sahip olduğu potansiyelin yanında Durante períodu ne'e, ami-nia komérsiu euro ho Fransa no Uniaun Europeia importante tebes. La'ós de'it potensiál ne'e ba Turkia, maibé períodu ne'e inkorpora potensiál importánsia tan seluk. Iha termus relasaun ekonómika no polítika entre Turkia ho Uniaun Europeia, ne'ebé funsiona mós hanesan indikadór hodi lori relasaun Turkia ho Uniaun Europeia ba faze foun. Yeni bir faza ulaşması açısından da önemli bir noktaya işaret ediyor. Impase entre Turkia ho Estadus Unidus Amérika relasiona ho detensaun pastór kristaun evanjéliku norte-amerikanu ne'ebé Turkia akuza nu'udar terrorista, ho problema ne'e koloka osan lira Turkia tun ba pursentu 40. Iha fulan ida-ne'e mós, Prezidente Estadus Unidus Amérika autoriza ona atu duplikasaun impostu ba produtu ne'ebé importa husi Turkia, hanesan alumíniu no asu. Investidór barak mak preokupadu ho investigasaun husi Tezouru Estadus Unidus hasoru empreza Turkia Halkbank, ne'ebé enfrenta multa barak husi alegasaun sansaun kontra Iraun. Maibé Banku Turkia ne'e hateten tranzasaun ne'ebé sira halo legál. Panda ida iha Jardín Zoolójiku Áustria bele dezeña. Panda ho naran Yang Yang, tinan 18, iha Jardín Zoolójiku Áustria, hatudu nia abilidade liuhusi pintura ne'ebé dezeña iha kuadru. Asaun ne'e atrai vizitante sira ne'ebé halo vizita ba jardín refere. Zoolojista haktuir katak, pinsel ne'ebé panda ne'e uza halo husi materiál naturál hanesan au. Ja, den Pinsel hat sie zunächst mal sehr spannend gefunden, hat ihn zu Beginn noch zu sich Sin, primeiru nia haree pinsel ne'e, nia dada ba nia oin, nia tata koko. Ida-ne'e importante mai ita katak, só iha materiál naturál mak bele uza. Pinsel ne'e halo husi au. Depois nia aprende saida mak pinsel hodi pinta, ho pintura simples, maibé nia servisu ho di'ak. Was sie mit dem Pinsel dann tatsächlich tun soll und dass da Bilder entstehen können. Zoolojista ne'e ho fiar an katak, Yang Yang mak animál dahuluk iha mundu ne'ebé uza pinsel hodi halo pintura ne'ebé úniku tuir nia maneira rasik. Also mit diesem Stil, mit dieser Methode ist sie Nia konsidera hanesan panda dahuluk ne'ebé mak bele pinta. Iha Amérika, ema mak pinta panda, maibé simples. Pinsel ne'e kesi metin, ne'e signifika presiza muda uitoan no depois sai pintura ida. Maibé ho materiál ne'ebé uza iha ne'e, liuliu ba pinsel husi au, ne'e úniku. Der Stil und vor allem auch mit diesen Materialien, mit diesen Werkzeugen, dass das ein Ho pintura hirak ne'e, iha imajen 100 resin mak fa'an ona via online. Kada pintura ida ho montante dolar amerikanu 560. Kada pintura hirak ne'ebé fa'an kompletu kedas ho sertifikadu auténtiku. Ho osan hirak ne'e, autoridade zoolójiku bele hola fali livru, hodi nune'e panda bele pinta, no mós bele halo livru kona-ba panda iha zoolójiku Áustria. Ezekutivu Uniaun Europeia hahú diskute relatóriu ONU kona-ba krime ne'ebé akontese iha estadu Rakhine, Myanmar. Enkontru nivel europeu ne'ebé realiza iha Bruxelas hafoin relatóriu husi Komisaun Inkéritu ONU katak Forsa Armada Myanmar iha intensaun halo jenosidade kontra sidadaun Rohingya iha estadu Rakhine, oeste Myanmar. Portavós Komisaun Europeia hateten, relatóriu husi ONU konklui katak konflitu ne'ebé akontese iha Myanmar nu'udar kazu sériu. We are currently analyzing this report and Agora ami sei halo hela análize ba relatóriu ne'e. Iha semana ne'e, ami mós sei diskute ho komisaun. Klaru katak situasaun iha Myanmar, partikularmente estadu Rakhine, sériu tebes, tanba ne'e sei tau iha ami-nia atensaun totál. Iha kontestu ida-ne'e, ami esplika klaru ona katak sira sei responsabiliza ba kazu violasaun direitus umanus no violénsia sistémiku. This context, we have made clear very consistently that those responsible Uniaun Europeia iha ona sansaun kontra Myanmar, maibé sansaun ne'e to'o agora seidauk implementa direta ba komandante xefe militár Myanmar ne'ebé deskonfia nu'udar autór ba konflitu. Entretantu, tuir investigadór ONU iha relatóriu ne'e katak sei prosesa komandante xefe no jenerál na'in-lima tanba ordena krime grave ne'ebé previstu iha lei. Entretantu, tuir relatóriu ne'ebé publika husi membru misaun inkéritu kona-ba konflitu iha Myanmar hateten, misaun inkéritu ne'e konklui ona katak akuzasaun ne'e justifikada tanba tenta halo jenosídiu, krime kontra umanidade no krime funu. Painel ONU ne'ebé lideradu husi eis-prokuradór-jerál Indonézia, Marzuki Darusman, alista komandante xefe ezérsitu Myanmar, jenerál seniór Min Aung Hlaing, no jenerál na'in-lima sei enfrenta justisa. Aleinde ema hirak ne'e, inklui Brigadeiru Jenerál Aung Aung, komandante infantaria divizaun 33, ne'ebé superviziona iha vila kosteira Inding, ne'ebé militár hamate labarik minoridade tinan 10. Iha tinan kotuk, tropas governu hala'o asaun brutál iha estadu Rakhine, hodi rezulta sidadaun Rohingya rihun resin mate no rihun 700 refújiu ba Bangladesh. Governu Myanmar iha ona kópia husi relatóriu ONU, maibé to'o agora seidauk halo komentáriu verbál ruma kona-ba rezultadu inkéritu ne'e. Jornalista ida husi Alemaña fila hikas ba nia nasaun, hafoin hetan detensaun iha Turkia durante fulan 8 tanba deskonfia nu'udar terrorista. Wo steckst du? Ich hab gesagt, ich bin in meiner Dorf, ich bin in Griechenland. Erst kommt am Jornalista Alemaña Mesale Tolu hala'o hikas viajen husi Istambul ba Stuttgart, hafoin Turkia kansela desizaun hodi bandu atu la sai husi nasaun refere molok prosesu julgamentu. Tolu akuzadu nu'udar membru organizasaun terrorizmu ne'ebé publika informasaun kona-ba propaganda terrorista iha tentativa golpe hasoru Prezidente Turkia Tayyip Erdogan iha tinan 2016. Jornalista ne'e haktuir katak, iha fulan Abríl tinan kotuk, polísia armadu uza máskara tama nia apartamentu iha kalan boot hodi halo abuzu molok halo kapturasaun ba nia. Jornalista ne'e mós promete atu nafatin luta ba prezu sira ne'ebé oras ne'e iha hela represaun, hafoin golpe ne'ebé akontese iha Turkia tinan rua liubá. Mein Sohn war im Zimmer, hat geschlafen, wurde durch ein Ohin ha'u bele mai iha ne'e, maibé ha'u-nia belun atus resin ativista opozisaun, advogadu no estudante. Estudante na'in rihun 70 mak hela iha prizaun seidauk livre. Entaun ha'u labele hela ho kontente hodi husik hela nasaun ne'ebé ha'u prezu ba. Tanba ha'u hatene katak la iha buat ida mak muda iha ne'ebá. Dieser 3,5 Stunden war ich jeglicher Repression und Bedrohung ausgesetzt. Ich wurde eigentlich die ganze Zeit über beschimpft und bedroht. Lain husi jornalista Tolu, Suat Korlu mós jornalista ida ne'ebé hetan akuzasaun hanesan no la hetan lisensa atu sai husi nasaun Turkia. Alemaña halo esforsu oioin hodi reestabelese relasaun di'ak ho Turkia. Tanba ne'e Alemaña husu atu Ankara liberta ema hirak ne'ebé sira detein. Relasaun entre nasaun rua ne'ebé sai hanesan mós membru NATO ladún di'ak hafoin Alemaña kondena Turkia tanba detein ba ema besik rihun 50, no mós suspensaun no demisaun ba ema na'in rihun 150, inklui profesór, juís no soldadu. Maibé iha fulan rua ikus, relasaun entre nasaun rua hahú di'ak, bainhira Turkia liberta jornalista Alemaña no Turkia Deniz Yücel iha fulan Fevereiru tinan kotuk. Prezidente Guatemala hala'o vizita ba Méxiku ho objetivu atu hametin relasaun bilaterál no kria kampu traballu atu nune'e hamenus migrasaun. Prezidente eleitu Méxiku, Andrés Manuel López Obrador, simu nia omólogu Jimmy Morales, hodi ko'alia kona-ba unidade nasaun Amérika Norte no Amérika Sentrál, atu bele alkansa objetivu mútuu, hodi rezolve problema migrasaun liuhusi dalan dezenvolvimentu abilidade ema ida-idak nian. Iha konferénsia imprensa, Prezidente Méxiku, López Obrador hateten, nasaun Méxiku ho Guatemala importante tebes atu kria kampu traballu, atu nune'e bele promove dezenvolvimentu iha nasaun ne'e, hodi hamenus migrasaun. El que se puedan ofrecer mejores condiciones de vida y de trabajo a los pueblos. Ha'u lakohi atu haree fenómenu migrasaun hanesan problema kestaun militarizasaun iha fronteira. Maibé, ho rezolve kedan husi problema nia hun, ho buat hotu atu bele oferese kampu de traballu no kondisaun ba moris ne'ebé di'ak liután ba povu sira, atu nune'e sira labele sente iha obriga ida atu halo migrasaun ida-ne'e opsionál no obrigatóriu. No obligatoria. Entretantu, Jimmy Morales iha nia intervensaun hateten, unidade entre nasaun rua sei rezolve problema umanu ne'ebé nasaun rua ne'e enfrenta. Porque en realidad tenemos tantas cosas en común y Tanba realidade ita iha buat barak mak hanesan, no ita bele fahe kultura ne'ebé barak, ha'u hanoin se kuandu ita hametin fortalese hanesan imi igualdade no kompleta diferensa ne'ebé mak iha, ita bele rezolve hamutuk problema barak no bele rezolve dezafius ne'ebé mak ita iha. Vencer muchos más retos de los que tenemos. Que Dios les bendiga. Vizita Jimmy Morales iha Méxiku ho objetivu atu hametin lasu amizade entre nasaun viziñu, hodi nune'e bele rezolve problema ne'ebé nasaun rua ne'e enfrenta. López Obrador agradese ba Morales tanba iha vontade atu halo kooperasaun di'ak entre Guatemala ho Méxiku. López Obrador mós konvida Morales atu mai asiste nia serimónia tomada de pose nu'udar Prezidente Méxiku iha loron 1 fulan Dezembru tinan ne'e. Vise-Prezidente Kénia tuir julgamentu iha tribunál tanba kondena kazu korrupsaun hafoin kada tinan nasaun lakon osan bilhões. Tribunál Kénia realiza prosesu julgamentu kontra Vise-Prezidente Philomena Mwilu tanba deskonfia komete korrupsaun, la selu impostu no halo tranzasoens ilegál ba banku kuaze dolar milhões 50. This afternoon, I informed the Chief Justice David Maraga of my decision. Iha loraik ida-ne'e ha'u fó-hatene ba Prezidente Tribunál David Maraga kona-ba desizaun ha'u-nian hodi fó konsentimentu ba detensaun Señora Philomena Mbete Emilio ne'ebé akuza krimina. Desizaun ne'e la fasil, maibé ida-ne'e desizaun iha lei. Barak husi ita iha eskritóriu Prokuradór-Jerál no dignidade no independénsia do judisiáriu ita-nian. Ha'u fiar katak juís iha nasaun demokrasia hanesan ita-nian tenke livre hodi halo julgamentu iha ambiente sosiál, hodi apoiu no proteje sira. Loos duni tenke tuir dalan legál ne'ebé mak iha Konstituisaun. And the dignity and independence of the judiciary is dear to us. Iha konferénsia imprensa, Prokuradór-Jerál Noordin Mohamed Haji hateten, Mwilu utiliza sala ninia knaar nu'udar vise-prezidente ba interese privadu hodi estraga integridade públiku iha judisiáriu. Lady Justice Mwilu abused her office for personal gain. Señora Mwilu utiliza sala ninia knaar ba interese privadu. Simu prezente hanesan osan, hodi estraga konfiansa públiku ba integridade ninia knaar. Obtensaun ezekusaun seguransa Imperial Banco nian ne'ebé agora konkorda ho finjidu, ilegál, falta pagamentu impostu. Ho buat hirak-ne'e, ha'u halo konkluzaun katak iha evidénsia ne'ebé perspetiva no prosesu penál tuir lei ne'ebé iha. Maske difisil, maibé tenke foti desizaun. Lei bele fortalese nasaun ida-ne'e. That the evidence is sufficient with a reasonable prospect of conviction. Korrupsaun sai hanesan kazu ne'ebé afeta ba ekonomia nasaun ne'ebé lokaliza iha Áfrika Orientál, tanba Estadu lakon dolar bilhões kada tinan. Papa Francisco husu perdaun ba vítima esplorasaun seksuál ne'ebé deskonfia komete husi membru Igreja Katólika. Santu Padre husu perdaun ne'e bainhira prezide misa iha santuáriu Knock, Oeste Irlanda, ne'ebé partisipa husi sarani katólika millaun ida resin. Papa Francisco deskreve abuzu hirak-ne'e hanesan eskándalu no traisaun hasoru vítima esplorasaun seksuál ne'ebé komete husi parte kleru katóliku. Papa mós akresenta, la iha ema ida atu husik de'it istória negra ne'ebé joven sofre ba abuzus, hadau sira-nia inosénsia hodi husik hela fitar iha isin-lolon. Tutti i sopravvissuti, vittime di abusi. Iha ha'u-nia orasaun, iha estátua Nossa Senhora, ha'u aprezenta ba nia vítima husi abuzu oioin ne'ebé komete husi membru igreja iha Irlanda. Membri della Chiesa in Irlanda. Nessuno di noi può esimere. La iha ema ida husi ita hotu atu perturba istória husi joven ne'ebé sofre ba abuzu, hadau sira-nia inosénsia, hodi husik hela fitar ne'ebé sai hanesan memória tristeza. Abbandonati allo sfregio di dolorosi ricordi. Eskándalu abuzu seksuál harahun kredibilidade igreja nian durante dékada haat ne'ebé domina iha sosiedade Irlanda. Tanba ne'e, iha tinan tolu ikus, Irlanda realiza referendu iha ne'ebé eleitores aprova legalidade abortu no kazamentu gay hodi dezafia Vatikanu. Benedicto. Governu Austrália kontinua buka tuir na'in husi ró peska ilegál ne'ebé abandona iha tasi laran. Autoridade Austrália kontinua buka tuir ema hirak ne'ebé husik hela ró peska ilegál iha tasi Queensland Norte ne'ebé nakonu ho lafaek. Tuir komunidade lokál ida katak nia haree ema na'in ida la'o iha estrada, maibé lakleur ema ne'e lakon tiha ba ai-laran. Just walking, just going up the road, and then, yeah. Nia la'o de'it, la'o sa'e ba estrada no ema hotu haree. Maibé karreta ida tesik mai, lakleur nia lakon tiha ba ai-laran. Ha'u la hatene ema na'in hira mak iha ne'ebá. Parese iha ema barak, maibé ita la hatene, ha'u la preokupa ba ida-ne'e, maibé la hatene saida mak ita sei halo. Didn't worry me, actually. What can you do? ABC informa katak iha ema na'in 15 mak detein ona iha sela, maibé seidauk iha informasaun serteza kona-ba ema na'in hira mak sa'e ró refere hodi husik ró ne'e mout iha tasi laran. Maske nune'e, polísia Queensland kontinua halo investigasaun hodi buka tuir pasajeiru sira ne'ebé atravesa husi mota Daintree. Militár Méxiku prende laboratóriu prodús droga ne'ebé lokaliza iha área fronteira entre Estadus Unidus ho Méxiku. Militár Méxiku hala'o operasaun ba droga no konsege prende laboratóriu ida iha área rurál fronteira ho Estadus Unidus. Autoridade Seguransa Méxiku informa katak laboratóriu ne'e eziste tinan ida ona. Laboratóriu ne'e operasiona husi ema na'in 10, ne'ebé kada loron bele prodús kristál droga kilograma 200. Polísia informa katak sira halo operasaun ba área fronteira ne'e tanba simu keixa husi komunidade balun katak iha laboratóriu ilegál ne'ebé prodús droga. En este lugar fue localizado un laboratorio clandestino. Iha laboratóriu segredu ne'e hodi prodús ai-moruk droga sintétikas ne'ebé lokalizadu iha área rurais hodi prodús kristál metanfetamina ne'ebé kada loron ida prodús kilo 200. Ami mai iha ne'e tanba simu keixa husi komunidade. Llegamos a este lugar por una denuncia ciudadana. Méxiku hanesan nasaun ne'ebé prodús ai-moruk droga metanfetamina barak hodi fornese ba Estadus Unidus Amérika, no sai hanesan fonte eroína hodi halo komérsiu droga ba nasaun seluk. Evidénsia ne'ebé militár prende iha operasaun ne'e hanesan materiál ilísitu, metanfetamina hamutuk tonelada 50. Primeiru-Ministru España hasoru malu ho Prezidente Xile hodi ko'alia kona-ba krize Venezuela no kestaun Kataluña. Hafoin asume kargu nu'udar Primeiru-Ministru España iha fulan Juñu, Pedro Sánchez hala'o vizita ba kontinente Amérika hodi hasoru malu ho Prezidente Xile. Iha enkontru ne'e ko'alia kona-ba krize ekonomia iha Venezuela no kestaun polítika Kataluña, inklui promete sei fó apoiu no halo diálogu ho Venezuela hodi rezolve krize ekonomia no polítika ne'ebé akontese iha Venezuela. Que Venezuela dejó de ser una democracia, que es un país que, habiendo tenido todas las oportunidades del mundo, Fiar katak Venezuela la'ós nasaun demokrátika. Venezuela nasaun ida ne'ebé iha biban barak atu proteje pás no demokrasia. Maibé la sala dalan ida ne'ebé la iha demokrasia, la iha separasaun podér, la iha respeitu ba direitus umanus no la iha lei. Maibé sei grave liu husi krize umanitária ne'ebé akontese daudaun, hanesan rezultadu husi krize ekonomia. Iha tinan 12 ne'e, produtu brutu internu Venezuela hatudu menus hahán, medikamentu no hatudu populasaun Venezuela iha risku ba mate. Literalmente, un riesgo de muerte para grandes sectores de la población venezolana. Pedro Sánchez hateten, España iha obrigasaun atu ajuda no rezolve krize ne'ebé mosu iha Amérika Latina, tanba maiór parte husi nasaun hirak ne'e nu'udar koloniál España. El desafío de la migración, por ejemplo, es un desafío que afecta de lleno al proceso de integración de la Unión Europea. Y España está trabajando por dar una Imigrasaun hanesan dezafiu totalmente ne'ebé afeta ba prosesu integrasaun iha Uniaun Europeia. No España esforsu hela atu fó resposta ba dezafiu migrasaun nian. Hanesan ita hotu hatene, oinhira ita iha Itália, Malta ou iha España, hanesan iha territóriu Europa. Tanba ne'e dezafiu ne'ebé presiza servisu hamutuk ho nasaun sira iha Uniaun Europeia. Ha'u hatene katak Xile afeta mós krize no presaun migrasaun nian. No ha'u rekoñese katak governu Xile halo esforsu hanesan ho governu Venezuela atu rezolve migrasaun, tanba krize ne'ebé mosu iha sosiedade Venezuela. Hanesan Venezuela ho España servisu hamutuk iha tinan kotuk, tanba konflitu no funu sivíl ne'ebé akontese tanba iha ditadura. Profundamente respetuoso con el autogobierno de Cataluña. Pero somos un gobierno que también tiene un proyecto para todos y cada uno de los territorios y de los pueblos de España. Molok ne'e Primeiru-Ministru Pedro Sánchez vizita nasaun haat iha Amérika Latina, hanesan Venezuela, ne'ebé maiór parte husi nia populasaun deside migra ba nasaun seluk, relasiona krize ekonomia no polítika ne'ebé foin daudauk akontese. Nasaun sira iha kontinente Amérika, hanesan Xile, Peru, Méxiku, Arjentina no Brazíl, husu ba Prezidente Maduro atu halo reformasaun hodi nune'e bele simu ajuda umanitária ba krize ne'ebé mosu iha Venezuela. Primeiru-Ministru espanhola hala'o vizita ba Bolívia hodi asina akordu kooperasaun bilaterál iha área infraestrutura. Hafoin vizita Xile, Primeiru-Ministru espanhol Pedro Sánchez kontinua nia vizita ba Bolívia hodi hasoru malu ho Prezidente Bolívia Evo Morales. Iha sorumutu ne'e líder na'in-rua asina akordu bilaterál, inklui nota memorandu ida kona-ba konstrusaun ferroviária bioseánika sentrál, ne'ebé sei liga ba Bolívia, Portu Atlántiku Brazíl, no sei kontinua ba Portu Pasífiku Peru. Ninguna democracia puede rendir tributo a un dictador. Y, en consecuencia, Importante mak governu espanhol no nasaun ida-ne'e fó ba projetu ne'e, ne'e absoluta. Ami hola parte ba nasaun ki'ik husi Europa ne'ebé fiar katak ami mak nasaun dalima hamutuk ho Alemaña, Suísa ne'ebé lidera projetu multimilionáriu. Ha'u hakarak fó hanoin de'it katak liu dolar millaun 10 mak konekta ho España, hodi fó importánsia ba projetu estraordináriu ne'e. Ser un lugar que se deba resignificar, no puede ser un lugar de reconciliación. Iha enkontru ne'e Sánchez mós sei analiza planu governu espanhol ne'ebé hakarak muda restus mortais eis-ditadór fasista Francisco Franco husi monumentu ne'ebé lokaliza iha Madrid. La importancia que le da el gobierno de España y el país a La iha demokrasia ne'ebé mak bele fó presu omenajen ba ditadúr. Rezultadu mak desizaun ne'ebé dignifika ba demokrasia ita-nian. Husi ne'ebá hanesan saida mak imi hatene. Ida-ne'e sei sai hanesan projetu ida no sei loke debate iha Parlamentu, hodi hein no haree. Opiniaun diferente husi membru Parlamentu, maibé ha'u sei hateten katak opiniaun husi governu espanhol nian, katak labele sai hanesan fatin ida resignifikadu, ida-ne'e la'ós hanesan rekonsiliasaun. Con España, y desde luego la importancia que nosotros le damos es trascendental. Tuir informasaun husi Jornál Nasionál katak, Franco nia bei-oan na'in hitu aseita hodi ke'e sai restus mortais ne'e. Eis-ditadór Franco lidera fasista hanesan restante monumentu iha Europeia, hafoin iha fatin ne'e ema barak mate, inklui eis-ditadór, tanba funu sivíl espanhol ne'ebé akontese iha tinan 1936 to'o 1939. Ekipa resgate Arjentina salva baleia ida ho naruk metru 5 ho balun. Ekipa resgate hamutuk ho komunidade preokupa ho baleia boot ida ho naruk metru 5,8, todan kilograma 3628, ne'ebé mak tasi baku mai tasi ninin iha Arjentina. Misaun resgate ne'e kompostu husi grupu traballadór, Mariña Arjentina, Fundasaun Nasionál Mariña, inklui komunidade lokál. Autoridade lokál informa katak sira uza ekipamentus pezadu hodi muda baleia ne'e ba tasi laran, atu nune'e labele halo baleia ne'e kanek. Y veíamos que cada vez se complicaba más. Ami haree katak ne'e komplikadu tebes, maibé ho ami-nia esforsu tomak ami bele rezolve ida-ne'e, hodi bele salva ikan baleia iha tasi laran. Ha'u la iha liafuan ruma atu esplika tan, ida-ne'e ha'u-nia mehi, mehi ne'ebé sai realidade, ida-ne'e inkrivel loos. Increíble es esto. Antes ne'e, ekipa resgate konsege salva grupu baleia durante loron ida ho balun. Maski ekipa ne'e hetan dezafiu, maibé sira konsege muda baleia hirak ne'e ba tasi laran. Autoridade World Sea deskreve katak baleia nu'udar mamália ne'ebé matenek, pertense ba grupu mamíferus ne'ebé moris iha oseanu. Baleia la klasifikada ba família ikan, tanba nia karakterístika ne'ebé diferente, wainhira dada iis uza pulmaun, iha raan ne'ebé manas, iha glándulas mamárias no iha fuan. Bloku direta Alemaña hala'o protestu hasoru polísia hafoin demonstrante ida mate no na'in-rua kanek. Bloku direta Alemaña 800 resin hala'o protestu iha sidade Chemnitz, Alemaña, relasiona ho manifestante ho tinan 35 nia mate no na'in-rua seluk ne'ebé kanek durante insidente. Ministru Interiór Saxónia Roland Woller hateten, parte polísia kontinua hala'o investigasaun, tanba ne'e husu atu kontinua hakmatek, no husu atu hapara manifestante sira. Das Gebot der Stunde ist Besonnenheit und Ruhe. Das heißt, dass die Ohin loron tempu atu kontinua hakmatek no ulun malirin. Polísia kontinua hala'o hela investigasaun no autoridade sira hala'o hela prosesu. Ita akompaña no observa katak ida-ne'e funsiona hela. Aleinde ida-ne'e, importante liu iha sidade Chemnitz no nasaun parte Saxónia, hatudu katak liuhusi ami-nia prezensa ne'e mak ami sei la tolera ba autór violénsia no anarkista sira hala'o manifestasaun iha dalan públiku, maibé ami sei kontinua reforsa Estadu de Direitu. Gewalttätern und Chaoten nicht die Straße überlassen werden, sondern hier den Rechtsstaat. Tuir Prokuradór-Jerál, parte juís husi sidade Chemnitz aprezenta ona pedidu mandadu kapturasaun ba sidadaun na'in-rua no hetan ona promulgasaun. Die Kollegen schilderten mir, dass sie in einer Relasiona ho investigasaun ba kazu asasinatu ne'e, ha'u bele ko'alia katak juís Chemnitz nian aprezenta ona pedidu mandadu kapturasaun hasoru sidadaun síriu ida ho idade 22 no irakianu ida ho idade 21 ba juís investigadór. Pedidu mandadu kapturasaun ba omisídiu konjuntu ne'e promulga ona ohin lokraik. Reagierte nicht auf Ansprachen der Polizei. Durante manifestasaun ne'e, demonstrante sira lori panfletu no hakilar, hafoin tuda Aqua no fatuk ba polísia. Governu Venezuela planeia fa'an osan mean ba públiku tanba krize ekonomia. Venezuela riku ho petróleu, maibé iha tinan hirak ikus ne'e enfrenta krize ekonomia hodi rezulta populasaun barak imigrasaun ba nasaun seluk hodi bele sustenta moris. Atu responde ba krize ekonomia ne'e, governu Venezuela sei prepara atu fa'an osan mean barak ki'ik ho todan grama 2,5 ba públiku. Tengo varias miles de piezas, van a llegar a millones de piezas en oro. Ha'u iha várius osan mean to'o milhares, ne'ebé sei fa'an populasaun iha Venezuela bele ekonomiza iha osan ida-ne'e. No ha'u promete ho osan mean bara rua ne'e ba planu poupansa nasionál, bara ho grama 1,5 no grama 2,5. De oro. Y el lingote de 2.5 gramos de oro. Tuir planu, osan mean ne'e sei fa'an ba públiku ho osan moeda lokál, ba emprezárius no profisionais klase média, hodi nune'e bele selu saláriu funsionáriu iha fulan Setembru. El oro es oro, compadre. Ba ema hotu iha Venezuela, ita-boot bele ekonomiza husi osan. Osan mean ne'e ha'u-nia kolega nian. Tempu la'o liu no osan mean bara rua ne'e ba imi hotu. Osan mean bara ki'ik ne'ebé maka ha'u dehan ne'e grama 2,5, ne'ebé ha'u sei fó presu ho montante 6300 bolívares, atu nune'e imi bele ekonomiza osan mean no sai na'in osan mean ne'e. En oro. Y tengan su lingotico en oro. Oferta ne'e sai hanesan programa ekonomia husi Maduro hodi reforsa rendimentu públiku, atu nune'e nasaun bele sai husi resesaun hiperinflasaun ho krize ekonomia ne'ebé nasaun ne'e enfrenta. Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres hateten relatóriu husi ekipa investigasaun ONU ba konflitu Estadu Rakhine merese iha konsiderasaun sériu. Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres hateten, relatóriu ekipa investigasaun ONU relata, militár Myanmar halo asasinatu no halo violasaun hasoru grupu musulmanu Rohingya ho intensaun jenosida. Tanba ne'e merese hetan konsiderasaun sériu ho parte relevante. Sekretáriu-Jerál ONU hato'o lia hirak ne'e hafoin reuniaun Konsellu Seguransa iha ONU. And most recently, very strong concerns have been expressed by the UN independent fact. Foin lalais ne'e misaun independente husi Konsellu Direitu Umanu ONU hato'o sira-nia preokupasaun kona-ba Myanmar. Iha relatóriu ne'ebé divulga iha horisehik, relata kona-ba violasaun grave hasoru direitu umanu no abuzu ne'ebé komete husi forsa seguransa Myanmar. Fact-finding mission on Myanmar appointed by the Human Rights Council. No ha'u hatete laiha dúvida kona-ba krime ne'ebé todan liu kontra direitu internasionál. Ha'u fiar katak konkluzaun no rekomendasaun ne'ebé relata iha relatóriu ne'e sei hetan konsiderasaun husi órgaun relevante ONU nian. Which is said, and I quote again, "undoubtedly amount to the gravest crimes under international law." Kooperasaun internasionál efetivu no importante atu garante mekanizmu ne'ebé hatudu responsabilidade, transparente, imparsiál, independente, no kumpre lei Myanmar no direitu internasionál. Impartial, independent, and comply with Myanmar's obligations under international law. António Guterres hateten, Konsellu Seguransa ONU iha responsabilidade importante tebes ba prosesu rekonsiliasaun entre grupu étniku sira iha Rakhine, Myanmar. There can be no excuse for delaying the search for La iha razaun hodi atraza buka solusaun ne'ebé dignu, no permite ema hotu fila fali ba sira-nia moris-fatin ho seguransa no dignu tuir akordu padraun internasionál no direitu umanu. Return to their areas of origin in safety and dignity, in line with international standards and human rights. António Guterres hateten iha relatóriu, peritu ekipa independente identifika abuzu no violasaun hasoru direitu umanu ne'ebé komete husi forsa Myanmar durante konflitu iha Rakhine. Iha relatóriu, peritu ekipa independente ne'e mós husu autoridade Myanmar atu liberta jornalista Reuters rua ne'ebé detein iha kadeia, tan halo kobertura ba konflitu ne'ebé akontese iha estadu Rakhine, Myanmar. Júlia Bishop renunsia husi kargu Ministra Negósiu Estranjeira Austrália. Bishop foti desizaun ne'e hafoin iha semana kotuk Malcolm Turnbull mós rezigna an husi kargu nu'udar Primeiru-Ministru no Prezidente Partidu Liberál. Bishop afirma katak nia seidauk deside atu kompete iha eleisaun tinan oin, maibé sei kontinua tuur iha Parlamentu nu'udar reprezentante husi Austrália Osidentál. Desizaun Bishop ne'e sei implika ba governasaun Primeiru-Ministru foun Scott Morrison, tanba ho de'it asentu ida iha Parlamentu. Atualmente kargu ne'e substitui husi eis-Ministra Defeza Marise Payne. Bishop envolve iha Partidu Liberál iha tinan 1998, bainhira eleita nu'udar Kámara Reprezentante hanesan membru karten husi Partidu Liberál. Bishop mós asume kargu oioin durante John Howard nia governasaun, hanesan Ministra do Envelhecimento, Ministra Edukasaun no Ciência da Mulher. Hafoin Howard derrota iha tinan 2007, Bishop eleita nu'udar deputada Partidu Liberál, ne'ebé servisu nu'udar tezoureira provizória, antes asume papél nu'udar Ministra Negósiu Estranjeiru sombra. Hafoin ne'e iha tinan 2013, bainhira koligasaun ne'ebé lidera husi Tony Abbott halakon governasaun trabalhista, Bishop eleita nu'udar feto australiana dahuluk ne'ebé asume kargu nu'udar Ministra Negósiu Estranjeiru. Bishop sempre proativu hodi kritika agresaun Rúsia iha Krimeia, aumenta retórika kontra Estadu Islamiku, no iha tinan 2014 ajuda lidera Konsellu Seguransa ONU, inklui kontra dezenvolvimentu arma nukleár Koreia Norte, no kritika envolvimentu Xina iha Tasi Meridionál. España realiza Festivál Tomate anuál iha sidade Buñol. Populasaun iha sidade Buñol, España, prepara tomate hamutuk tonelada 145 tula iha kamioneta neen, hodi selebra festivál anuál ne'ebé hanaran Festivál La Tomatina. Sí, tomate de fiesta, es lo que no vale para mercado, pues. Tomate sira-ne'e ba festa nian, ne'e tomate aat ne'ebé la di'ak ba merkadu alimentasaun. Envés ita soe ba lixu, maibé ita uza ida-ne'e tanba ema barak gosta. Pelumenus ema uza ba buat ruma hodi fó servisu ba ema. Se aprovecha para algo y se da faena a gente. Tuir populasaun iha sidade Buñol katak, molok tama ba festivál anuál, sira halo preparasaun intensivu, hodi uza ai-kabelak no plástiku, hodi proteje sira-nia uma no loja. Lo que nos dedicamos todos los vecinos es a Saida mak viziñu sira halo iha oin loron ida-ne'e? Sira taka odamatan no janela atu proteje husi tomate ne'ebé ema tuda labele tama ba uma laran. Hay mucha agua y mucho tomate. Festivál anuál tomate ne'e hahú iha tuku 11 dadeer, wainhira sunu fogete hodi fó sinál katak festivál tomate komesa hahú. Hafoin ne'e iha oras tuirmai, kamioneta ne'ebé tula tomate hahú halai tuir estrada prinsipál Buñol, hodi fahe tomate fuan 70 ba kada partisipante. Festivál anuál tomate ne'e hanesan tradisaun ki'ik ida ne'ebé pertense ba populasaun iha sidade Valência. Maske sidade Buñol ho nia populasaun ne'ebé uitoan liu kompara ho populasaun sira iha sidade seluk, maibé festivál ne'e atrai partisipante besik 20.000. Komunidade motór Vespa Indonézia selebra Festivál Vespa iha Kediri, Java Leste, Indonézia. Festivál ne'e ho objetivu atu hatudu modifikasaun motór Vespa. Festivál anuál ne'e hanesan oportunidade ba joven kreativu hodi hatudu sira-nia abilidade hodi modifika motór Vespa ne'ebé baibain sira uza. Mekánika ne'ebé modifika motór Vespa haktuir katak, modifikasaun ba motór hirak ne'e depende ba orsamentu husi motór-na'in hodi sosa materiál foun. Maibé dala barak liu sira uza materiál uzadu ne'ebé soe iha lixu, no materiál balun importa husi rai-liur. Otomotif lainnya, kalau rusak diganti, kalau di Vespa. Iha indústria otomotiva seluk, wainhira iha ida mak aat, maibé la'ós ba Vespa. Maibé Vespa mak aat, ami hadi'a lalais, ida-ne'e mak kapás liu Vespa. Itulah ciri khas Vespa itu. Motór skuter Vespa mai husi Itália, tanba ne'e liuhusi festivál ne'e, ema barak entuziazmu hodi partisipa iha festivál ne'e hodi hatudu sira-nia domin ba Vespa. Sekarang yang kita lihat semua yang baik modifikasi maupun Iha buat ida mak ha'u haree husi modifika skuter ho orijinál ne'e mak motór nunka muda. ho modifika oioin ba motór Vespa to'o iha ne'ebé mós motór nafatin Vespa. Bentuk dengan bodi di atasnya, mesinnya tetap Vespa. Komisaun organizadora haktuir katak atu halo selesaun ba mananain sei haree husi kriatividade oinsá atu modifika Vespa sai motór ne'ebé iha kualidade di'ak. Liuhusi festivál ne'e sei fó vantajen di'ak ba joven atu aumenta kapasidade iha mekániku no atu atrai no bele koñese transporte Vespa. Festivál ne'e hetan partisipasaun másimu husi joven, katuas-ferik, mekániku no estudante ne'ebé konsentra iha Kediri, Java Leste, Indonézia. Kuba halo rekorde nasionál koktel. Iha semana ne'e Kuba konsege halo rekorde nasionál ba bebida koktel livre iha Kuba liuhusi festivál bebida koktel. Prezidente Komisaun Organizadora informa katak tua marka Cuba Libre nu'udar produtu orijinál Kuba. Es el Cuba Libre más grande que se ha hecho en Cuba. Cuba Libre prodús iha Kuba ho de'it, aleinde Coca-Cola no Esse, maibé realmente festa ne'e kapás tebes ba kokotel ne'ebé agora daudaun ami hemu hela. Una fiesta también. Tuir komunidade lokál katak koktel importante tebes ba kubanu tanba prodús husi Havana Club. El cóctel más importante que tienen los cubanos. Iha Kuba, bebida koktel importante tebes, ne'ebé kria ho baze iha Havana Club, no ami-nia Tukola Kahor Hodero konsidera hanesan bebida ne'ebé lakohi lakon iha eventu sosiál ruma. Y es la bebida que no puede faltar en ningún evento social. Eventu ne'ebé realiza iha kapitál Havana, partisipante sei enxe tua ba kopu ho volume litru 1000, ne'ebé kahur ho tua Havana Club kaixa 20, Tukola Malirin litru 200 no kahur ho derok. Bebida Cuba Libre hanesan marka bebida ne'ebé koñesida iha Kuba, aleinde bebida seluk hanesan mojito no daiquiri. Ita kontinua notísia desportiva. Treinadór Real Madrid duvida ho planu La Liga ne'ebé hakarak realiza jogu ida iha Estadus Unidus. Julen Lopetegui hato'o dúvida ne'e bainhira realiza konferénsia imprensa iha Madrid, hafoin realiza sesaun treinu ho jogadór klube nian. Los jugadores, es decir, creo que tienen argumentos. Ha'u konkorda ho jogadór hotu. Ha'u hanoin sira iha argumentu no razaun hodi hanoin no enérjikamente ba buat ne'ebé sira bele halo. Sinseramente, ha'u la imajina ba buat ne'e. Maibé, ida-ne'e ha'u-nia opiniaun. Maibé iha ema ida mak sei foti desizaun. Maibé ida-ne'e ha'u-nia opiniaun pesoál. Hanesan buat ne'ebé imi husu, ha'u konkorda ho sentimentu ne'e espresa husi jogadór. Yo estoy alineado en este caso con el sentir que han trasladado los jugadores. La Liga asina ona kontratu durasaun tinan 15 ho empreza Relevant Sports, inklui parseria seluk hodi realiza jogu ida iha Estadus Unidus Amérika. Asaun ne'e hamosu krítika husi Federasaun Futeból España no União Futebolista Espanhola, inklui kapitaun husi klube Primeira Divizaun ne'ebé hateten katak sira la konkorda no la prontu atu partisipa iha jogu ne'ebé sei realiza iha Estadus Unidus Amérika. Treinadór Koreia do Sul, Paulo Bento, promete sei prodús jerasaun jogadór Koreia ne'ebé kualidade. Paulo Bento hato'o kompromisu ne'e hafoin eleitu nu'udar treinadór prinsipál selesaun Koreia do Sul durante tinan haat. Bento haktuir katak asume kargu nu'udar treinadór Koreia do Sul nu'udar projetu longu prazu. Tanba ne'e, nia sei dezenvolve futeból Koreia do Sul iha nivel rejionál no mós internasionál. Sei que será um projeto longo, donde acredito de forma clara de que alcançaremos os objetivos que temos desde o início, mas será também um projeto onde poderemos desenvolver todos juntos um plano para a melhoria e o desenvolvimento do futebol coreano e, ao mesmo tempo, e essencialmente, o permitir que os jovens talentos, porque existem jovens talentos, possam vir a ser o futuro da seleção nacional. Iha oportunidade ne'e, Bento deklara katak nia sei bolu jogadór meiu-kampu Newcastle United, Ki Sung-yueng, hodi hola parte iha selesaun nasionál. Virá connosco neste primeiro encontro. Sabemos a importância que tem, não só na forma de jogar, mas também por aquilo que representa, até sendo o capitão de equipa, aquilo que representa para o grupo e aquilo que pode representar para o país. Bento fiar katak nia ekipa sei introdús estilu jogu ne'ebé agresivu iha selesaun nasionál, liuhusi kombinasaun tátika atake, redusaun no risku agresividade. Conclusão, uma equipa que tenha iniciativa, que tenha risco, que tenha ambição do ponto de vista ofensivo e depois que, no geral, e aqui poder-se-á notar mais alguns fatores do ponto de vista defensivo, uma equipa que seja agressiva, que seja intensa, mas que seja, em todo o momento, uma equipa ambiciosa e que demonstre caráter, essencialmente nos maus momentos, porque passaremos também por alguns, seguramente. Eis-jogadór meiu-kampu selesaun portugeza ne'e sei lori Koreia do Sul hakat ba Copa Asiática iha tinan 2019, inklui Copa Mundiál tinan 2022 iha Qatar. Servisu dahuluk Paulo Bento ho selesaun Koreia sei realiza jogu amizade kontra Costa Rica no Chile iha fulan oin. Kompetidores 1800 husi nasaun 40 partisipa iha Kampeonatu Mundiál Red Bull ho distánsia metru 400 ne'ebé realiza iha Áustria. Eventu anuál ne'ebé realiza iha foho Áustria fahe ba kategoria mane no feto. Iha kompetisaun ne'e, partisipante sei dezafia halai iha ambiente klima malirin ne'ebé nakonu ho jelu. Maske halai iha ambiente ne'ebé malirin, partisipante joven Erik Resen, husi Noruega ho idade 18, konsege hi'it troféu iha kategoria mane, hafoin termina korrida ne'e ho durasaun tempu minutu 16 liu segundu 6. Nia sai kampeaun hafoin halakon Jakob Meyer husi Áustria, no Anton Panzer husi Alemaña, ne'ebé okupa iha pozisaun daruak no datolu. Entretantu, iha kategoria feto, atleta Andrea Meyer husi Áustria, ho idade 38, sai kampean hafoin termina korrida ne'e ho durasaun minutu 3 liu segundu 30, hodi halakon atleta Adela Strasanska husi Repúblika Seka no Ioana Januzik husi Polónia. Pilotu Martin Šonka manán eventu Red Bull Air Race ne'ebé realiza iha Kazan, Rúsia. Martin Šonka iha Repúblika Seka prodús tempu impresionante iha korrida finál, hodi sai manán-na'in ba eventu Red Bull Air Race ne'ebé realiza iha mota Volga, Kazan, Rúsia. Iha korrida ba dala ikus antes tama pista finál, Šonka konsege asegura pontus hodi halakon pilotu Estadus Unidus Michael Goulian. Šonka agradese ba membru ekipa ne'ebé kontribui ba vitória ne'e. Team, you know, work to put together. Ne'e hanesan servisu boot ne'ebé ekipa monta iha ne'e. Sensasaun ne'e furak tebes. Wainhira ha'u haree ema hotu hala'o servisu iha kotuk, ida-ne'e halo ha'u sente kapás loos hodi sai nu'udar manán-na'in. Better feeling from the victory. Ho vitória ne'e, Šonka ho pilotu Austrália Matt Hall iha pontus 49, maibé iha tabela klasifikasaun jerál sei lidera husi pilotu Estadus Unidus Michael Goulian ho pontus 55. Tuir ajenda, etapa daruak kampeonatu Red Bull Air Race sei realiza iha Áustria iha loron 15 fulan Setembru tinan ne'e. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.